Estás viendo Justo en el Blanco. ¿Sabías que hay más de 22 millones de nuevas imágenes de pornografía infantil en la web en este último año? Eso es un aumento del 5000% en los últimos 5 años. 5000%. El hecho es que este es el crimen internacional con más rápido crecimiento que el mundo haya visto. Lo acepté porque estábamos trabajando con el gobierno de los Estados Unidos. Si renuncias, todo esto podría explotar. Ya ha sobrepasado el tráfico ilegal de armas y pronto sobrepasará el tráfico de drogas. ¿Sabes por qué? Porque solo se puede vender una bolsa de cocaína una vez. Pero un niño, un pequeño inocente, puedes vender a uno de 5 años, de 5 a 10 veces al día, durante 10 años seguidos. Y todos los días la gente no quiere oírlo. Es muy feo para una conversación educada. Pero mientras tanto a millones de niños se los devora la parte más oscura del infierno. Créeme, Frater, si no hacemos nada, su dolor se extenderá y se extenderá. Hasta que algún día de alguna manera te llegará. Y será una pesadilla de la que nunca despertarás. Estás viendo Justo en el Blanco. Pues estamos saliendo aquí de la preestreno de la película Sonido de Libertad. Pastor, ¿cuál es su opinión respecto al tema que se aborda en esta película? No debemos estar ajenos a todo lo que está sucediendo, ni mirar a un lado. Estamos en una situación muy crítica y tenemos que cuidar más la familia, cerrar filas y seguir predicando el Evangelio. Solamente eso nos puede ayudar como país, como sociedad, y que también nuestros gobiernos se den cuenta de lo que está pasando. Muchas gracias por esta película. ¿Con qué se queda, pastor? ¿Qué se lleva en esta salida? Pues con un dolor muy grande, ¿verdad? Por todo lo que está pasando, sobre todo a nuestros pequeños que están siendo humillados, maltratados, abusados. Eso nos duele en el corazón. Muchas gracias, pastor. Que Dios lo bendiga. Gracias. Estás viendo Justo en el Blanco. ¿Qué te gusta? Depende del momento. Míralo tan arrecho. Solo entrega por lo menos a 50 niños. Y te irás de la isla con $100,000. Salud, hermanos. Salud, muñeca. Salud. Ya vuelve Justo en el Blanco.